This is a show about drag queens doing dumb shit. Talking bullshit. Fucking shit! We are your Broadgay Queens, and welcome to the Broadgay Broadcast Episode 4! Ika-opat na. Wake me up when September ends. Wow! Sing. Guys! Golden buzzer. Unsa atong topic for today based on the song? Wake me up. When? Wow! Ikaw si mong guess. September! Shadoy! Nagats Yes. Okay. Gold medal. Ready Oh ka my muna. God! Can you hear the jingle bells? Uy, kapaspos ba? Ano? Just like that. Again. Ati, kuha na po si Mariah. Yay! Pabanhaw na po siya dyan. Yes, og si atong hero. Jose Marisha. Yes. Whenever I see booty teacher. So, sir, na-feel na hapit na ang September. After September kay October. Oh, right ka ito para. I know. Bakit pagkakalendar? Ako nag-feel sa September kay wala. Nga na magbuot mo. Charotang. Dili, oy. Wala feel ako kay season of love na po. Ay, Love? Advance. season of greeting. Okay, mo greet mo ka. Merry True, Christmas. Happy September. Charot. Like everyone, magkatanabi ka like, Merry Christmas. O, di ba? Greet na po ka. Gayap na ka dahil padulong ng 11-11 sa Lazada o sa Shopee dahil. True. Mga regalo. Correct. Then, Gift na po ito. Daghan na po kita exchange gift ani. Oh. then opening na po sa Christmas tree dito. Nga dugay mahumam. Yes! Basa pala siya. Sa QP. Cupid. Queen Philippines. Chika. Paspos kay August, no? September, no? Balik talaga nga. Chara. Ayan. So, good. When I slept and then I woke up, September na yun. Dali or kayo ang kuwan. Pero, Oh, someone die! unsa man siya yung mahuna-huna ninyo kung dungog mo sa word nga, September. Katong akong song, Wake Me Up When September Ends, by Parokya ni Edgar. Alam ka. Do you remember the 31st night? Wala, okay, entry. Ikaw. Wala lang. Ako nang hihatag ninyo. Pero kasi, Kapit na una. what comes to your mind every time you see your bangs? Wow. Thank you so much, JP, for that. Medyo in bangs na today. Bangs. Actually, ito na episode na kabangs ko. Actually. Sorry, not prepared. Medyo kuan sa ang September, di ba? Ulan-ulan na ba ang September? Okay. Ang August, di kaayo man pod, no? Actually, wala ko gamay. Very light ra. Kung ulan ba siya? Dapat, Init. basta Burr months, kay bug na naman dapat. August pala Manang Burr. Manang Burr kay Grr. Ano? Diba? Tidi Burr. Hindi Burr na Burr. Kay Burr. Pero medyo init, no? Yeah. Global warming na dyan Gani na. Sure. Para kay among chares. Sabi ko kay Balot sa libuton. Puksaan na. Para kinahanglan na siya. Elimination. Putlon. Eliminate na. O dapat BBE. BBE drag race. Chara check. Thank you, Wong. Unsa ka boy ka na? Pero is there anything you look forward to pag September? Tanan ko na ubit. Pero is there anything you look forward to pag September? Na ba yung anything? October. Oh. Inoon. Diba? Pag September na you're looking That's a forward very to logical October. way of Dili man That. Pero pag September mark, wala siya eh. Kuhan kayo na medyo
For me personal. For me ba? personal. Unsa man? I-share Eh, na. my birthday is about to come naman po. September? No. Ngayon ako. Skip na lang na to ang September. No, pag maabot ng September, manggol, hapit akong birthday. So, October. mas dali na kayo ang kuhan, mas dali na kayo ang time. July. Yeah. Pero ako June ka. No, I'm not. March? All Saints Day. Number 2. November 1, gaga. All Souls Day na November 2. Like ang school. Meron ako ang September kay. Labor Day. Nasa September ang Labor Day. Huh? Sa US. Sa US? Bakit sa US ganyan? Huwag ko naman. Miracle Center. No? Philippines. Philippines. Okay, sige, go, go, go. Move on, move on. I'm flying! I'm flying! Oh, hello! Did you know September was originally the 9th month? It originally was the 7th month in the Roman calendar. Its name comes from septem, which means 7 in Latin. But when January and February were added later, September got bumped into 9th spot. Even though it moved, the name stuck. For Filipinos, September marks the start of the Burr month. September, October, November, and December. Which means the one thing. Christmas is coming! The festival spirit kicks off with holiday music, decorations, and excitement filling the air. It's a unique tradition that makes September extra special here in the Philippines. And here's a fun twist. September is the only month where the number of letters matches its position in the year. 9 letters for the 9th month. So next time when September rolls around, remember its history, the Filipino Christmas countdown, and all the exciting changes it brings. Merry Christmas! Looking forward to my Speaking of birthday. birthday, mo na akong usa sa excitement sa Okay. September. Why? Kay birthday mo gong Mama Mary had a little one. Charot lang. Ni Mama Mary. Ano ba da? Yes! September na Pag birthday ko siya. yung Beyonce. Cardi J! Scorpio ba siya? Asan ka na? Trabaho, trabaho. Virgo, di ay mo na. Virgo's Grove, di Yeah. ba? Beyonce. Birthday day ni Auntie Beyonce. Yes. Nananawagan po kami kay Cardi J na number 1 impersonator ni Beyonce. Si Cardi J. Muy paka paramdam in tawon ati. Ipagalaw ang bus. Igalawang baso. Comment po ko an YouTube. Char check. Paramdam ko focus sa kay ni Kuandera. Kaya nagbiasong chara check. Shake ka. Buing. Dayuan. Maabot siya September. Char check. Ay, di ba? True. Maabot siya September. Mabot siya J, September. True, true. Mo skip tag September. Actually, siya na ang mo-shoot sa Mo September. atras. Siya na lang ang Siya na lang isda. show check ka. Solo show na lang. Ikaw maningning, unsa mo look for basta na kay anything significant pag September? Actually, birthday na ako September po. Ah! September, yes. Really? Oh my September. God! Skip. 4. Birthday na ako sa Beyonce. Ay, really? Like legit? Actually, pare-pareho mo ni Beyonce. Actually, kayo na ako nakauna-huna nga. Medyo. Pare-pareho sila na. Ulawa. Beyoncé dahil, no? Afterlife. Talikod daw. Char check. That explains the hair. Ano pang look for today? Moody. Renaissance. Renaissance. Rhinoceros. Moody. Beyonce mo. Beyonce. Kasunod ako sa mga teens sa atong kuhan. Ala! Ay, kapadongo. Try dog. Sorry kayo. Ay, kinay pagka-attitude. Last ep na rin mo lang. Kamo-kamo, Jong. Sunod mo po ko sa kuan team. Masa yung team? Okay. Theme is September. Gani. Connection sa team. Kasidlak-sidlak na mo. Christmas tree. Ayun. Hapit naman December. So, shiny. Pare-pareho na. Correct. Sige. Ikaw, based on relevant. Wala, green man. Kaya happy naman September. Oh, September naman. So green. So mo green na ang mga... September. Ang mga Ay, Green Day! Wake me up when September ends! Oh my God! We're so smart!
Waiting ka itong part. Okay. Did you kini mo kalimtan? Dapat siya na entry. Ikaw pat. Okay, glitters. Pasko. May pamili mong costume. Like color coding today. Actually, since happy ta akong birthday, wala siya outfit. Pinapo ako. Ay, mag-SpongeBob sa... Check ka din. Or love ka na mo. Asa pineapple. Supportahan ka na mo. Actually, dama board. Whatever you're going through today, laban ng Diyos. No, Kaya naman happy sa kayo mga mo, no? simbahan. Sige. Sa mga to na September lagi. So, pila lang kabulan before mo December. Iha pa. 4. September, October, November, December. 3. Di mo sugod mo kag kay August pamantaron. So September, episode mag-uniday. Tama na ko siya. Panira ka. September episode, mangguni na bukit ta. Ay! Ay, pick today. Ay! So sorry. Ay, 3 months! Bita sakto 3 months! Mag-good! Di kay lahi maguna mo calendar. Di na masakpan. Nakauna na mong mga kuan, Masakpan na noon. mga gift. So, hindi mo na mga Wala kayo. Yes? Wala kayo. Take receiver. Wow! Take receiver daw siya gift. Receiver. Muhatag po ko gift. Pero lamay mo nihatag o gift, especially if makahatag ka. If Diba? wala kayo, again, balik tag episode 2, if wala kayo trabaho, di Di ka ka-gift. ka gift. Pwede mo ta maka-gift. Aray. Kanang any form of gift will do. Unsa na nga form? Sige. 137. Form 137. Ala. Hindi man dyan po. But lamay po ng as early as now, prepare na ta. Actually. Diba? Kaya Kaya pag-abot sa December. prepare na ko. Ako nung gate, chat diba? ng mga friends. Nakalimutan friends, ba't mag-chatan? Kalain ka, attitude ka. Actually, table 12 plus team plastikanay. Di chat naman ko yun sa nga, pili mo scholar. Minimum papili. Color ako papili nila. Oh, color, pero on crayon. 12 ka buo. Tag 23 na ba yan? Buta ka ribbon, no? Gift na. T-shirt nga ko. Cotton on. Pero on the serious note, chika. Pati mo katawa ka. Bitaw. Nawala. We always look forward for a gift. Like, ikaw, sa imong ganang madawat on, like, say, Christmas. Apa na? Christmas. Like, unsa imong gina-look forward na gift? Di ba, usually mag-look forward ta na disappoint ka nila dahil mo atong gano'n. Ay, napamoy gi-look forward. Good mo. Charas lang. Wow! Kada kasi yung ganan niya gift. As a person. The presence of my family. Plastic. Plastic ka. Eme. The presence of the Holy Spirit. Check. Kuan, same family. Pero sa tinood nga pagka-story, charot. Kabalo mo kang galangan akong mga underwear, mga medyas. Very gulang. Oh my God. So, if naminaw mo today aning episode, if you wanna give me a gift, medyas or underwear from Uniqlo. Wow, that's your brand. Charot. Katong long cut tayo, tumubo. Yun nga to. Go, Day. Ang ganang gift nga ma-receive. Wishlist dahil yun. Actually, December. Actually, December ganahan ni. ko makadawat og gift kay Kuandra ka ng world peace. Para good ay bastorya. Pita, world peace kay Ginoo. Unsa na ba ni kalibutan? True. Yung mga bayot pa sa Ginoo. Sakto ng September na gira-gira sa Israel. Sa dili true, gira-gira man. Gira, like fight. Bang, bang, into the roof. By Justice. Last year, gira sa Hibalag. Check. Let's go back to our past. Hindi ko na siya kagets dahil. Charot, ragod ka. Meron. Ikaw, dahil sa mo ganang gift. Ako mga organizer. Sa Gores Food. Ano mga organizers ba? Like, bulutawag something. Silang kuan, di ay mga organizer ganahan sila. Kasi yung mga organizer, events, si Tita Jerry, Tadingdong. Tadingdong, ano. Mga dingdongan. Ay, di ba mga organizer good kineme? Basta tanan mga organizer ka ng something. Mga bulutangag kineme. Organ, mga liver. Organizer ko, mga liver, testing, Nakatayan. Charot na. Hard.
basta Sa ano iwan siya. ikaw, Day, kanang tinol nga ba? Family, lagi ko kay bungol-bungol po gano. Ayaw lang mga emi-emi nga pa. Oh, bita, sige go. Actually, except for anime, di mo ko pilian tao. Masa ka May na ilang may raman anas. Ikaw Ikaw na mga try-door. So, pilian mi, Day. Laingan ni mo, Day. May specific pa yun, wag problema mga tao una-una, di ba? Huwag kang Specific. halaan. Ako kay madawat ra ko wig. Mahal-mahal yung gift. Ako mo daw, Magi man ni hair. Magi nga isulod og foil nga katong katong colored foil. Magi. Ito mo na ako yung foil. Foil! Dili po, asa di Colored paper. Ano na? Sa foil. Color mo lang, mag tin foil. Para siya tin foil. Ano sa tawag? Ato pag misa Huwag ba? na, kapag colored Ano paper tawag ato? lagi. No, kung ano siya, katong pang Christmas. Pangparol. Pangparol. O, sa Okay, gitna. Cellophane! Wow, okay kayo magtungod dyan. O, ano ni, sabayang pagbigkas. Cellophane! Ang cellophane ay transparent. Ano? Okay, sige. Cellophane, murag si... Pwede ba na plastic ng cellophane? Plastic ba ito siya? Cellophane is Hindi, paper uy. ba ng cellophane? Paper yan. Hindi siya plastic. Malleable. Hindi ko kung plastic. Ano nangingin mo na ko tanan? Kaya ma-bend. Ano ma-bend? Bendable. The last airbender. Ano ba ito tag-bender? So, mga po siya, guys. September. When September? Wala may mauna-unahan September. September. Ay, makulong pag September kay... Para nakato. Apart atong birthday ni Mama Mary. Wow, religious getting wonder. Ayo! Sympathy. Mama Mary God. Hi sis. Ano po? Bitaw no. Apart sa birthday din. Birthday po na sa... Amang silingan. Charot ah. Sa akong iro. Charot lang, dili bitaw. Wala rin tayo importante yan ng September. Basta kay birthday ni Mama Mary. Taga ano tag blessings na yung... Ganun, kanta di ba? Wake me up when September ends. Hindi mo siya important. October na kamata. Correct. October. Susugdan So, dapat October tani. Dili September. So actually, mag-skip tag one. Charot. Matulog na. Sa October na siya i-show. Matulog na ta. Puro Wakanda Ano forever. mo and just marining today? Ganahan ko. No, dami yung siya. Dami yung mga worth it. So, Lami ang ito siya, kuan. guys. Dami na ang September. Deserve niya nga mo abot Tabay. siya. Bitaw no. Actually, celebrations mo na siya. So, maghanda siya ta. Pero feel na ko. Work on. Oh, gana. Oh. Hirap lang work on. Wala pa ba sa work on? Dili kay... Oo. Embutido, di ba? Okay, embutido. Ano siya, embutido. Importante man po ang September. Okay. Kaya ano, Oh. dili matawag og calendar kung walay September. Wala September siya tawag. Mura na siya sa tao po. Ay kanang mura gud sa notes. Sa notes. Sa notes? Mga... Saan ang notes? Pare ko na lang pata na kay 1 million. O may piso, dili mo 1 million. banknote. Ano ba Million. note? What I mean. 1 million, wala siya melt. Mura na siya sa tao. Wala kay half. Di ha? Baka. Manananggal ka. Charot. Mulupad ka. Kada alas stress. Pero lang twice. Char. So, mo po siya, guys. I think important po ng September kay mo siya mo signal for month. Oh, yeah. Kaya siya na magsugod, makadog na kag mga kuan Christmas song sa Liplaza. Correct. Magsugod Mabalik sila. ba? Di na magsugod ng mga sales. True. Sales. Pero ano pag maagi kag Evermall kay sige silang ingon og, yes ma'am. Amante mo. Ready mo sila sige. Ha? Ready mo sila sige. Ikaw nagsisgat mo kayo. Nagsisgat mo mag Plaza. Never pa ko na ito ever mo. Wow. Plaza dyan mo no. Waso magod sila kung mapalit ka na yun. So dapat yes. Isay ko pa nila daan. So dapat yes. Yes, ma'am. Pangano. Yes. Okay. So, mo to siya, guys. September. Importante po ang September. Sige balik-balik. Di ba martial law sa... Kaya, ginatawag mo siyang September. Di man October. Actually, September is very dali ra gid siya. No? Wala Opening gid siya. Mo siya itawag na opening. Opening Ang sa closing. Mars. December. Sa maot to. Importante siya sa September. So, mga to siya, guys. See you in September. Kaya mo give- siya ganyan nga. Wake us up when September ends. Tulog na mo. Ay, sila ko kaget Wala, again. wala. Wala. Oso-oso. Again. Again. Agog ko dahil. So, mauna to siya. Muna siya ginatawag nga, just wake up. Programmer. Bes, manang tato, just wake us up. Oh, go. Bitang numero to siya. Oh. So, muna ginaingon nga, just wake up us. Ay, just...
Wake us up ba yun? Wake us up! Wake us up lagi! Ikaw na isulti ha? Sorry. Sige, ako na eh. Wake us up! Hindi ka po yung... Masyagingon nga. Just wake us up. Ay, manilahin ko katawa. Tapos sabi mo, Tarong na. Ginhawa na, ginhawa. sabi na to, mo tayo ginaingon Ako ang na. outfit, tigip ako. Just wake us up when September ends. Pero importante siya na September. Pero importante siya ng September. Hi! If you want us to discuss certain topics or there are stories you want to share with us, you can simply message us through Facebook, through Instagram, or Twitter. Simply search Table 12 Productions and you can send your suggestions there. Please don't forget to like, share our videos, and subscribe if you want to see more content just like this. See you in the next episode. Goodbye.